Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Alhamdulillah, syedara-syedara ulôn tuan, syair-syair nyang ka troh keunoe ka lheueh lôn tuan baca, jinoe akan tasambong lom nyang laén-laén. Mudah-mudahan bagi pengirim ka seunang até dan bagi pendengar meunan cit. Kamoe sabe-sabe di sinoe, kamoe baca syair-syair nyang droen kirém sesuai dengan judul. Jinoe akan tasambong lom deungon syair. Syair Haba Peuingat, peungirém Hasan Leupée Naga na. Nyan, nyoe dari Nagan ni deh. Dari Nagan, Aceh Barat na. Ha, beutôi keudeh lah blah deh Aceh Barat. Oh. Ilée Aceh Barat, nyoe ka peumeukaran, oh, Nagan Raya. Oh, ka laén, eh. Ha, Kabupaten Nagan Raya. Inoe tabaca laju saboh syair Hasan Leupée. Ya, haba. Nagan haba. Haba peuingat. Peuingat haba. Peuingat tanyoe. Peuingat tanyoe. Alhamdulillah, syukur keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem, seulaweuet keu Nabi pangulée alam, Rasul pilihan Saidil Anbiya. Meunan cit saleuem bandum peungarang seureuta sajan keu Cék Madia. Hana tuwoe cit keu bandum rakan nyang ikot saksikan syair geubaca. Nyoe ka troh teuka lom di Teungku Hasan, jak intat siaran bak Cék Madia. Bukon seungaja, nyoe keubeutulan bak jak jalan-jalan lam uroe raya. Oh. Haba peuingat bak Teungku Hasan, inong ngon agam, tuha ngon muda. Jinoe sang ka troh bak akhé zaman, le that aliran keunoe dum teuka. Haba meukait deungon Islam, saboh tujuan tapi le beda. Na nyang ka peugah bak beuet Quran, na nyang ka peugah bék beuet Quran, ziarah kuburan pih hana makna, khanduri maulud nyan pih bantahan. Ustad moderen nyang peugah haba, kadang cit jibeuet bak lapék Al-Quran, sang-sang di gobnyan ka malem raya. Geutanyoe Aceh ingat hai rakan, syariat Islam cukôp meumakna. Seuramoe Meukah sampoe geuboh nan, nyan meunandakan kong that agama. Phon that u Aceh geuba Islam, geubi warisan nibak ulama. Ulama sufi dum geunaséh Tuhan, geuba agama Islam sampoe u Jawa. Syekh Abdul Qadir nyang boh tafsir Quran, asai di gobnyan phon di noe Aceh Raya. Óh lheueh geuboh tafsir bandum Al-Quran, peurunoe insan bandum manusia. Nyoe kheueh bacut meukeutun Teungku Hasan, cuma bahan reunungan bandum peumirsa. Bék roh taikot ajaran meunyimpang, bék yo nyoe sang-sang ka teucocok raya. Cuba neutimak bacut lôn peutrang, zikir seumbahyang beuna takeurija. Meunyoe seumbahyang tapujoe Tuhan, dan beuet Al-Quran kalam mulia, dak wirid Yasin pih tan bedaan, nyan kalam Tuhan pujoe Rabbana. Geutanyoe hamba geubi mudahan, umat janjongan na hak istimewa. Dak beurangkapan jeuet pujoe Tuhan, baik bak jalan atawa keurija, jeuet deungon até tapujoe Tuhan, hana geularang ingat Rabbana. Teukeucuali tabeuet Al-Qur'an, harôh na ié seumayang, adab jih ka na, ngon sunnah Nabi le tan amalan, tan cit geularang oleh Saidina. Geuyue meuseulaweuet uroe ngon malam, ngon rahmat Tuhan tamong syeuruga, hana geupeugah teumpat geularang, nyang na atoran bék najih gata. Pakon nyoe jinoe ka na ureuëng tham, pane aleran ngon tiba-tiba, peue kheueh meukeusut deungon tujuan, seudangkan Islam cukup sempurna. Rahmatan lil alamin, agama Islam han geubri sagai dakwa meudakwa. Nyo. Di tanyoe rakyat pih na atoran, ka na pimpinan dalam neugara, ka na ulama ureuëng nyang peutrang, lampu peuneurang keupada bansa, phon dari pusat troh keucamatan, tugaih ureuëng nyan peutrang agama. Maka bék patéh haba salahan, haba dikarang-karang dimita nama, kaseb keu 'oh noe dilée urakan keu bahan reunungan bandum peumirsa. Meunyoe roh teupèh haba Teungku Hasan, meuáh urakan bék neupeudesya, leupot ngon silap meuáh hai rakan, keu ulôn tuan hana seungaja. Kamoe talakée tanyoe, tanyoe meulakée teuntée bak Tuhan, seumoga Islam beuleubeh jaya, umat bék cré-bré, sabe kong iman lam ridha Tuhan sipanyang masa. Wassalam, Teungku Hasan Leupée, Nagan. Ya. Jadi nyan kon meukeunong that nyoe haba naseuhat lam syair. Cit pun beres kira. Beres kan? Jadi mudah-mudahan deungon akhé tabaca tanyoe keuneulheueh ata Teungku Hasan Leupée. Ka habéh acara, ka na syair ka habéh, hana lé. Singoh tasambong lom. Man syedara-syedara ulôn tuan nyang deungoe syair dan nyang kirém syair banmandum, sigoe treuk kamoe ulang bak akhé nyoe, kadang hana deungoe bunoe. Nyo. Dari Aceh TV kamoe di sinoe banmandum mulai phon direktur utama Bapak Dahlan TH sebagai pemimpin kamoe ngon keluarga dan juga ubena banmandum keluarga besar Aceh TV. Nyang saleuem mulia ucap seulamat uroe raya Kurban. Mohon maaf lahir dan batin banmandum. Mudah-mudahan tanyoe hana sangkot paut dari haba-haba nyang hana jroh, nyoe sama-sama tanyoe tapeugleh. Jadi, inoe kheueh dari ulôn tuan, Cik Madia Hus nyang meumimpin acara syair nyoe dan geupeungon lé Muhammad Pijai TV, dan adik Dani nyang seutia sebagai kameramen bak watée nyoe. Singoh akan kamoe sambong lom dan kamoe baca syair-syair nyang geukirém lé ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang peugét-peugét syair-syair Aceh. Mudah-mudahan seni tradisi sastra lagée nyoe rupa beujaya dan beule ureuëng nyang galak, karena meulalui nyoe jeuet tapeusampoe haba-haba nyang jroh sibagoe peunasihat-nasihat keupada ureuëng-ureuëng. Kadang meunyoe tapeugah lagée jih ka geupeugah lé teungku, tapeugah lagée laén ka geupeugah lé guru, tapeugah lagée laén ka geupeugah lé ureuëng-ureuëng nyang ahli, teuma ureuëng-ureuëng sastra, ureuëng-ureuëng seni nyang jeuet geupeugét lagée nyoe, lagée nyoe geupeugah tujuan taho. Ha, lagée ureuëng jak lam meuseujid, ladôm geutamong pintoe jih, ladôm geutamong pintoe nyoe, ladôm geutamong rot noe. Nyang tujuan mandum pujoe Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit geutanyoe dalam hai berubudiyah, tapeuingat umat sidroe dua droe, Meulalui peue Aceh TV jeuet lagée nyoe geupeugét saboh program, program-program nyang jroh. Na Ustaz Meujawab, na acara Seumapa, na acara Akai Bang Rusuli nyang lheueh nyoe treuk, dan na acara-acara nyang laén. Banmandum tujuan kamoe untuk memberi informasi nyang gét kepada masyarakat. Ma bak nyang gét teuseulib nyang hana gét, nyoe lakée meuáh, bri meuáh. Akhé jih dari lôn tuan di sinoe, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.